obat. Hangat. Panas, Anget. Biar lehernya enak, anget. Sedikit jam teh manis. Kata bapak. Saya makan. Deketin. Kalau nama istri itu jangan keluar-keluar kemana-mana, di rumah dalam aja. Obatnya cakepan ini ya. Spekernya cakepan yang kemarin. Oh, astornya hancur. Kegocang-gocang kan dilempar-lempar. Kalau apa legostik kan begitu dari mobilnya. Lah saya buka udah jadi bubuk semua. Udah dibuang, masih ini yang saya taruh di toples. Kata saya mau buka, saya mau bagi. Gak taunya udah jadi bubuk semua. Enak malah makanya pakai sendok. Ini ya. Kalau lagi makan nggak usah. Makan dulu. Mana mau nggak kelihatan tuh? Apa sendok is plus? Nah, sendok. Apa? dapur. Apa? Biasanya mah kurang seminggu. Kalau enggak ada orang 2 hari 3 hari biasanya. Sama yang putih kurang. Kalau yang ini cakep, yang kemarin baru dikirim. Bahasa cakepan yang ini om, yang segini, yang ada lampunya kelap-kelip. Iya, soalnya bahasanya cakepan ini. Nah, asamnya nggak ada lagi pergi. Itu gitu. Mana depan? Itu di depan. Oh, baru pulang. Tidur. Mana yang ada masih yang panjang saya taruh di lemari. Mana lagi dipinjam sama Bu Leis. Pulang kata saya udah bisa yang ini om. Ini namanya bebas banget. Banyak sanggup. Bulan. Emang nggak pasang alarm? Tadi bapaknya aku bangunin jam 3. Beliau lo kok ada bilang benar tapi lo lah sama. Mama ini, ini, Iya satu. bisa berapa? Oke, boleh. Oh, yang kamu ini. Tapi lah. 10. Iya.
Kamu lima betul nak. Kamu beli, kamu